The word of the day. Siema ludzie, let's learn Polish language. The word for today is oko. Oko. Let's use now this word in a couple of sentences. Oko za oko, ząb za ząb. Oko za oko, ząb za ząb. Wpadło mi coś do oka. Wpadło mi coś do oka. Musimy na to spojrzeć świeżym okiem. Musimy na to spojrzeć świeżym okiem. Wpadłeś, wpadłaś mi w oko. Wpadłeś mi w oko. Wpadłaś mi w oko. Mam na ciebie oko. Mam na ciebie oko. What's up? If you enjoyed this video, remember to give me a like and subscribe with the notification bell on to get more content and learn Polish language. To practice this new word, I dare you to use it in a sentence in the comment section below. And that's it. Do zobaczenia.